Kan secretary pa a fit chi lengmang la. Kum vui amah caan ka pek la cang. Tuzan lei bantukin hika hin a tlang thiang a hong ra khomi nan zilak Bawipa in thluachuah pe ko hna seh. Hika hin pakhatnak ah van chim zeidang hlan ah van chim ka duhmi hika hin nan hmaika a van ka dirtertu hi pakhatnak ah Pathian a si. Pahnihnak ah hika ECBC chungkhar dihlak nan si timi kha van chim ka duh. Pathumnak ah kan secretary Hana pa cungah lunglawmhnak tampi ka nei. ECBC Khrihfabu nih chungkhar nih pastor te zong caan nan ka pe bak lo ma he keimah le keimah kai pe a ka pek mi si kanmah pahnih kan pe mi si sinain cucu kan pek na a cohlang tu cu ECBC Khrihfabu nan si kan Pathian a si timi zong kha van chim ka duh e thawngṭha bia kan lu hlan ah van chim ka duhmi cu Bible ca kau hlan ah kei hi bia ka chim tikah khin zei ka ti la mirang holh van hlan experience nei lomi ka si tikah hi bantuk mi hmai ah bia chim balmi le a dir balmi ka si lo tikah khin zeitindah ka chim lai zeitindah a taw ka phih lai zeitindah hram ka dom lai timi zong ka thiam lo i vawlei lei hmanh ah hiti biachim kan van har tikah cun a thuk tukmi a ngen tukmi Pathian bia van chim ding ah hin kan nih kan caah cun a har chinchin mi si zei bantuk a si zongah Nanmah nih a ruah zia, a ngaihpiak zia tu van ka thiampiak law Bible ca tam deuh in ka rel lai i ka Bible ca relmi chungah khan nan lawi tik zongah rak ruat te u. Cun ka chim khawh lo zongah ka Bible caang kha rak ka zohpiak te u timi ti zong kha van chim ka duh ka duh rih. Cun a hlei deuh in van chim ka duhmi cu kan nih capo zong rak saih lengmang bantuk khan kan hnu ka rak dir ka ti ka rak chim cang. Hakha khuathar le kanmah Bualpeng lei Thlantlang peng lei khi rak ka tahchunh lengmang cu Salen lei hrawnghrang holh cu leiba cawhnak a ṭha taktak si an rak ti. Hakha khuathar lei holh khi cu annih khi cu mizaw zohnak a ṭha taktak si an rak ti. Chim duhmi cu kei hi bia ka chim tik nan cung a thin hang mi hna ka lo la, an ka hang la lo ma kha kha rak thei hna seh timi kha ka duh ruang tu si la. Mah caah cun ka bia ka hmurka tu kha a ngeih zia rak ka thiam piak timi kha van chim ka duh. I Kan cathiang ah ka van lut kan van lut colh ko lai i kei kha atu ka chim cia bantuk khan a sermon ngaingai le vei ngaingai ka sermon khawh lai lo caah khan nanmah te tu khan vei ti dan cun kan khua pakhat pa thlacam an thi amen pek a thiam kho ti lo e lai lei cun an thei ko caan hmang ve te hnu len thu di pastor te zong ani thlacam am ti thlacam lama tok a phi thiam ti lo cam lamang la a hnu lei a thum pa nih khan amen ti lan zatin amen an pek di Thawngṭha chim an thiah hoi le ai thawh ṭhan hoi le a tok ah phithiam hoi ti lo le zeiti a tuak thei ti le Bible ca rel namah te sermon ko ti le ṭhu ṭhan. Kha bantuk na ka si sual si kan pastor te pathum kan nei ko le ready ten rak um te ko. Bible ca kan kan vaya Bible ca kai thimmi vaya Tuchan cu kan i Laimi hi a poinak pakhat cu mi nawl cawn hi kan hmang tuk la. Pakhat nih thil ṭha van tuah khi ti van ti, pakhat nih van ti ah khan zei paoh khi ai cawn hei ti lawng te si le ka phone ka van hman la e iPad hmang ning la ai cawn in ka ti la ca van a ṭian ning la ani tin ha ti la khe soisel ding ka ton lai ding kha ka theih caah khan phone ka hman ko la nan ka soi ding ṭhiamṭhiam si ko la mah ca cu phone tu ka hman ko la I a hmasa bik ah Baibal ca kan van rel hna lai i Siangpahrang pakhatnak a ngan pathum a ngan pathum kan tar vi cang la mit hma zong hau vi cang tu he. Siangpahrang pakhatnak a ngan pathum a hme pasarih khan ka van rel la le vei tiang hong 13 tiang ka van rel ti la. Sau nawn pin Bible ca deuh ka van rel lai. Cun atu cu maw Bawipa Pathian, nangmah nih na salpa hi ngakchiate ka si ko nain ka pa David hmun ah siangpahrang ah na ka ser cang. Keimah cu zeitindah ka chuah lai i zeitindah ka luh lai ti a hngal lomi ka si. Cun na salpa nih na salpa hi nangmah nih na thimmi miphun hna an tam lei rel cawk lo le zeizat an si hngalh cawk lo hngalh cawk lomi hna lakah hin ka um. Cucaah na mi hi tluk uk khawhnak caah a ṭha le a chia ka thleidan khawhnak hnga na salpa hi hngalhthiamnak lungthin ka pe tuah, ka pe tuah. Zeicahtiah aho nih dah hi na miphun ngen hna na miphun ngen hi a uk khawh hna lai tiah a ti. Pahranak Solomon nih hi thil a hal caah Bawipa cu aa lawm. Cun Pathian Pathian cun Pathian nih amah cu mah hihi na ka hal i nangmah caah nunsaunak siseh, rumnak siseh, na ral hna thihnak siseh, hel loin nangmah caah a dingmi thil ṭha hngalh khawhnak na ka hal caah zohhmanh na bia bangin ka tuah lai. Zohhmanh a fimmi 12 tiang 13 tiang ka on pe lo la mu. Zohhmanh a fimmi le thil a thleidang khomi lungthin kan pek. Cucaah nangmah bantuk ahohmanh an rak um bal lai lo i nangmah bantuk hi a chuah zong an chuak bal fawn lai lo. Mah tiang kha ka van mah tiang kha si rih selaw. Cun mah kha bawmtu dingah dang pakhat ka van kau ṭhan ta lai i. Mathai pathum paruk kan re zungzal mi ngakchia te zong nih kan fale zong nih an bahat zungzal mi kha Mathai paruk sorry Mathai Mathai panga a hme paruk ah khan Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. Makha tiang a selaw kan van a tanglei kan van rel ṭhan te lai i makha tiang kha van si rih selaw thla kan van cam ta hmasa hna lai. Dawtnak le velngeihnak in nifatin kan nunnak lam a kan hruaitu ka biak ka Pathian Bawipa tuzing tuzan lei caan ah kei na salpa hi Bawipa na hmaika ka rak dir cang. Bawipa na salpa nih hi na biathiang ka phuan dingmi le ka rel dingmi hin Bawipa a chimtu a ngaitu kan karlak ah Bawipa nangmah nih thlua kan chuah law Bawipa ka Pathian nangmah nih Bawipa Thiang Thlarau ṭhawnnak Bawipa hngalh khawhnak fian khawhnak thazaang kan pe ko. Bawipa a rami vialte si hna seh online ah kan zohtu vialte si hna seh Bawipa pakhat pakhat kan na cawnpiak hna hin Bawipa kan zate caah Bawipa a ṭhahnemmi santlaimi kan siter ko. Nangmah na bia cu thlua na chuah cangmi si bantukin Bawipa na salpa nih ka phuan tikah hin ka hmur ka kak lei ka dang he Bawipa nangmah van na phuang ṭhan law kan zate caah a ṭhahnemmi van siter ko tiah khamtu ka Pa na min lawng bochan thla cam ka Pathian. Amen. Siseh ka zawn ah hin a tlangtar bantuk tein van chim ka duhmi cu a tlang ka van tar duh vemi cu Pathian lawmhtertu maw kan si ngaihchiattertu dah kan si timi a tlang van tar ka duh. Pahnihnak ah asiloah kan thlacamnak hi Bawipa nih a kan theih a kan lawmh sorry kan thlacamnak hi kan thlacamnak nih Bawipa a lawmhter maw timi kha ka zawn te kha a tlangtar bantuk tein van chim ka duhmi si. Solomon siangpahrang kong cu tampi keimah nak nan theih deh ko caah tampi ka chim ti lo le tuanbia cu a fimthiamnak zeizong vialte a thil tuah biakinn a saknak siseh a konglam hi cu saupi a thiammi hna lebang nih cun man chim a ngeih nuam tukmi Solomon fimnak le nupi zaria zakua nupi hna a neihnak biakinn a saknak tampi chim hau lo nan theih dih cang ko mi si ca keimah nih hika zawn theng te van lak ka duhmi cu atu lio kan dirhmun ah zei bantuk dirhmun dah kan si timi ka zawn te hi kan ton cuahmah mi peng le tlang ah siseh Khrihfabu ah siseh kan miphunpi kan rianṭuannak kan hruainak ah siseh kan ton cuahmah mi hi kong he pehtlai in keimah nih hika zawn ah hin keimah le ka hmuh ning te le ka fian ning te tawi tein van lak ka duh i Solomon nih cun Pathian sinah zeidah a hal timi cu atu ka van rel bantuk khan a miphun rel cawk lo a simi hna uknak ding caah khan a minung sinak kha ai zoh tikah ai check tikah khan zeitimen a uk khawh dingmi hna le a hruai khawh dingmi hna si lo. Kha tikah zeitindah Pathian sinah thlacam atu ka van rel bantuk khan hi mi na miphun i tluk rel cawk hna a si lomi a tammi hna ka uk khawhnak hna ding le ka hruai khawhnak hna ding caah hin hngalh thleidan khawhnak hngalh khawhnak a fawinak kan chim cu fimnak a hal fimnak a hal i a tangah a van ti kha zeitindah ti Pathian nih nangmah caah nun ka saunak seh rumnak siseh na, na ral hna thihnak ding caah siseh na ka hel lo sihmanhsehlaw kan pek lai ti a pek fimnak a pek lawng si loin nun ka saunak rumnak a pek rih zeidah mah ka zawn ah khin ka van lak duh ti ahcun nihin ni ah Laimi huap piin kanmah Khrihfabu kong ah Laimi huap piin kan dirhmun khi Keimah nakin ca rian min cu nan theih deuh, keimah nak nan hngal deuh. Keimah nih keimah tein ka hei a tuak ve i zei Facebook ka hei zoh i mifim tampi caan van ṭial ka hei hmuh tawk le ka hngalh tawk ka zoh tikah aw mi hi zeitindah hruaitu santlaih lo hruaitu santlaih lo maw si maw hruaimi mipi santlaih lo maw si zei ruang ah dah Bible ca chirchan ka van zoh tikah nihin ni ah buaibainak kan chuah lengmang. A peng in siseh, a tlang siseh, a khua in siseh, Khrihfabu in siseh, Khrihfabu kan kuai, peng le tlang kan kuai, a khua lila hmanh ah kan i ṭhen hna. Pakhat le pakhat innchung kukhar zong kan i ṭhen dih. Atu ah zoh law ral a hong tho i kan Laitlang ral a hong tho i CDF, PDF pa zeizat dah an um. CNA ralkap pakhat kan nei ko na bu hmanh in an a ci na ti lo i anmah cio an tho dih le phoihsi pa zeizat dah a um. Cutluk cun kan miphun pakhat te Chinram a bimi te hruainak ding ca hmanh ah cutluk cun hruaitu le uktu kan tam cang atu ah hin. Mah te cio in cang ai bantuk khur khormi kan tam tuk. Cucu zei ruang ah dah si ti cun hika zawn ah Solomon nih a halmi he khan zeitluk dah ai ralchanh timi te ka van langhter ka duhmi si. Solomon nih cun kha vialte rel cawk lo a miphun uk khawhnak ding hruai khawhnak ding caah khan fimnak pakhat te lawng a hal. Zei a miphun a hruai hna chungah cu vialte minung a hruai hna chungah khan zei buainak dah an chuak maw? Bible ca rel pakhat ma buainak um lo. Isik cahnak zong um lo, party khuainak zong lo, zei da man nei lo. Solomon pakhat nih kha vialte minung a hruai ko hna. Cucu zei ruangah a hruai hna? Amah minung fimnak kha aa bochan lo i, amah thiamnak kha aa bochan lo i, a rumnak kha aa bochan lo. Bawipa Pathian nih a pekmi fimnak kha aa bochan in cun a hruai hna. Kannih miphun hi zoh hna usih. Sianginn kan kai le kan pa sianginn kai le degree man la, bawi man la, university man la, a phunphun tang hong sal e bochan tlak an si ti la kan van ti hna. A zei bochan tlak ning cu a kan thattu chuah ma an si cang. Tuak peng kip tlang kip cio hruaitu tuak no kan chairman te nih kan secretary te nih tuzan ah hin tuzan le cha hi ka chim tikah hin hika hin kan pa le nan mithmai zoh le kan pastor te zei ka chim duh na kan zapi lai mi huap in ka chim la a caan ah cun zei ka ti la ke pastor te nam zong ai koih bantuk hi nan um men hnga Khrihfa upa zong ai koih bantuk ka chim duh mi kan zate huap in kan nun ning ka chim ka duh mi si zoh le zeitluk dah kan buai cang kha kha zei ruang dah kan buai kan biak ni kan Pathian kan hngeh lo zeidah kan hel lai ti awk kan thei lo sianginn cu nu le pa nih thluak fak taktak in a kan kaiter an kaiter hna i degree phunphun an van ong ah cu la ka fa cu la ani cu cu CM an ti le hruaitu an van khenh hna le zei dan hruai hna Pathian sinah Bawipa hi ka miphun caah hin fimnak ka pe ti si loin amah a cawnmi ka bia kha a fak deuh bantuk ka van chim sual si le a ruah zi van ka thiam piak ti lo te ti ko si law kanmah zong kan rak tonmi kan hak si lo thluak nih chiat ngai ṭung i cafir bu te a awng mi mu zuknawh bu te zuknawh a la mi ca ai fir chom tein a awng a awng i degree hnam van phan Thlarau telnak te lo Bible thiang hna van dih phaisa in atu ah doctor timi kan tam tuk lamkam doctor kan tam tuk kan sining hi pakhat tein check hna usih ti kha ka duh hika zawn ah Solomon nih cun kha tluk in a rum ko na tein a pa David a tuahsernak kha Zo, amah zong na Pathian a ṭih le kei cu san ka tlai lo hi te ti kha ai thei i Pathian kha ai bochan i Bawipa fimnak ka pe, ka miphun ka hruai khawhnak ding caah ti. Pathian nih fimnak lawng a pe lo i a rumnak nun khuasaunak a pek. Nupi zakua tiang nei. Nang le kei zakua chim hlah, chim hlah hi pakhat hmanh kan i ṭhek kho ti lo hi aw. Atu ah a hal kan thiam lo ruangah a hal kan thiam lo ruang kan neih ciam kan nupi le kan fale kan chu dih cang hi aw. Tuak cio na cin chungkhar. Kan fale thong in ummi zaceo, lamkam ah ummi zaceo, nupi le ai ṭhenmi zaceo. Khakha zei ruangah a hel zan kan thiam lo ruangah si cu. Solomon cu atu tlang ka van chim kha. Solomon nih a chelmi ruangah Pathian ai lawm ti kha. Nang le kei te nifatin te thla kan cam zahen ah kan Khrihfabu thla nan cam kan thei. Pathian ai lawm maw? Pathian a lung nan lawmter maw? Nan fiang maw nan mah pumpak tein? Hihi kanmah pumpak check hna usih. Tuzan ah hiti ka chim tikah hin amah te ning ka ti la hman. Cucu keimah hi tel chih in ka chimmi si. Tampi tete khan ning ka nei nan sinah. Kum nih chung thla ka camnak a phichuak me tuzan ka khan lai. Tuzan a rami vialte nan taklawng nan ra sihmanhsehlaw nan kir lei ahcun hlawknak pakhat nan kir la timi zumhnak ka ngei. Cucu zei ruangah ka tonmi hika an tete ka nei an um auh khawh an si phone chon khawh an si tete khan ding tampi ka nei a hnu ah ka van chim te la. Ka chim duhmi cu zei dah si ti ahcun Kan Laimi kan dirhmun, atu lio a bik in kan dirhmun. Khrihfabu kan buai ning, khua te hmanh ah kanmah salen te hmanh ah atu ah khin Viber le bang zo huam ning selo kan i khun hak he. Pakhat le pakhat tikah na ti le ke. Asa kai lawm. Kai lawm, kai lawm. Ke hi bia ka chim kai biatak ngai li le. Biatak a hau. Kei biatak te i biatak a hau. Zeicah Capo ca an si lo. Atu lio ah kan nunnak a liam cuahmah. Mi pakhat nih amah fimthiamnak ai rinh tuk ruang le kan rinh tuk ruangah kan hawikom kan minung an nunnak liam thluahmah. Kan hua thluahmah ai daw komi zong kan hua thluahmah. Cucaah cun ka van langhter duh bikmi cu kan halmi ah hin Pathian a lung ai lawm maw? Pathian lunglawmhtertu kan si maw? Pathian ngaihchiattertu kan si maw? A lung maw kan lawmhter ngeih dah kan chiatter timi kha ka zawn ah khan a hmasa bik ah khan van chim ka duh. Solomon siangpahrang cu atu biakinn kan nih building department kan sinah kei nih hin tuzan ah hin ka chim khawh ding zong si lo i building kong ah hin a chim zong kai tim fawn lo. Sihmanhsehlaw tlawmpal te Solomon a fimnak kha van langhter ṭhan ka duhmi kha hlawhhlang nu pahnih hna nih khan nau an neih veve. Pathian nih fimnak a pek nau an neih veve kha lio ah khan. Sihmanhsehlaw pakhat nu mi ṭhalo nu ni cu a fa a thi a nenh a thi i a tawinak tein ka van chim nan theih ciami si ko ca. A thi i ai thawh riangmang i a thimi fa kha pakhat nu sinah va che i a nungmi fa kha amah nih ai lak. Kha tikah pakhat nu nih khan ka fa si lo timi kha ai fiang tuk. Nihin ni nangmah le kei mi fa kan fa kan theih tuk lai cu. Mihrut man nih kan theih lai cu. A va thlen. Kha tik a duh ve ti lo. A tawinak van kal su lo. Solomon sinah siangpahrang sin an van chuah tikah cun a biaceih ning kha minung fimnak in ceih khawh si lo. Zeitindah bia ceih hna? Kha a si ahcun a tawinak chim la. Si ahcun an chuh tikah keimah fa si ko, keimah fa si ko tiah na cuh tikah khan Solomon siangpahrang zeitin ti? Si ahcun nam man lau te van chia hau te. Kha kha ten hi ka chuah lai i ten kha ven ṭhen hna seh ti. Kha. Dawtnak a ngei taktakmi, Pathian a ṭihzah taktakmi, a thisen chung chuak fa taktak a simi a nu nih cun a fa thi kha siang lo. Ka fa a nun paoh ahcun ka co lo zong ah timi lungthin a nei. Salah Bawipa ti hlah khanu ka pe ko ti. Ka chim duhmi cu nihin ni ah ṭhutden ai cuhmi kan tam tuk kan Lai miphun. Cabuai ai cuhmi kan tam tuk. Pakhat le pakhat inn ah chuah kan, kan hmang. Mi thil a ṭhami kan hmuh tikah pakhat nih rian ṭha hmuh tikah sushi pakhat nih van neih le a sushi dawr ṭha a inn a zuar sushi cawk a lo a zuar sushi cawk pakhat nih ari van tiah ur kan ti le kan neihmi kan zuar kan keltak dih pakhat nih thil ṭha tu hnah chuah nek nai cucu zei ruangah dah khate khan Lai miphun kan um tiah cun atu ka chimmi kanmah fimthiamnak kanmah thil ti khawhnak kanmah hngalhnak lawng in kan nun ruangah a si Pathian kan i bochan lo ruangah a si ka hmathai chungah ka van rel kha Pathian duhnak tuah lo dawk kanmah duhnak kan tuah cu nizan ah ka hawile sinah ka chim hna kan tlamtlin lomi zong hi tlin lo ding si ko ka ti caw kan thah la kan thah khan kan kek khan kha issue pa nan na thei dih la ko kan ni building cu meeting kan tuah kan tuah i bia kan chah cangmi si kan chah cangmi si i ECM meeting si ṭhan kan ceih le nan ni nih ceih rih lomi chah rih lomi kha bupi thlacam ah nan nan bupi thlacam nan ti kan ceih fehter a si si ahcun ka dir le ka chim kho kan ngol la kan i building cu ka ti kan i building fan kawl cu kan ngol la caan tampi ko ka ti Sihlah caan dang um ti la lo tuah ko u nan kan ti se ka ti tuah ding in kan kal i thla nan rak cam tuah ding kan kal i voidang ahcun caw khi phone chawnh cia zong a hau lo va kal i duhmi sawh i thah khawh si nizan cu ui ek chuak kan lo pakhat ma kan duhmi ti lo mangṭam tlun lio Bible ca chim mangṭam tlun lio i a derpi timi bantuk kha an dem le an dem na khin a tong pakhat kan kal i zei hlei lo pakhat kan kal zei hlei lo ka lung bak a dong ko thil ṭha kan tuah la ti hi bantuk ve cu um seh tuah la seh vai ah caan te ko la ka ti lawipa a bia la lam pha kan van ruai hana pa zong thei ko sila ka ruah pa cang Tum Mathai chung ka van relmi kha Pathian duhnak tu kha tuah hmasa u law nan duhnak cu tinter la ti. Ka chim duh cu ni nan tuah hrim ka ti ruahnak si loin ka chim duh cu minung nih tuah hmasa ding le tuah hmasa lo ding mi kan thleidan khawh lomi zawn te Pathian kan i bochan lonak le kanmah fimthiamnak kan i bochannak zawn ka van langhter duhmi si. Cucaah cun Mathai chungah kan hmuh bantuk zei thil kan tuah paoh ah khin kanmah fimthiamnak le kanmah cawnnak tuan deuh ka chim cang kha kanmah cawnnak thawk mipi kan hruai hna i degree kan lakmi in boih kan lakmi in mipi kan hruai paohpaoh hna cun buainak a chuak peng ko la. Atu lio ah buai cem cu tu lio kan fanau le cu an cawn sannak cu si cang le drone an thiam cu si cang le hruaitu zong an si hau. Ma cu ma cun rian an khenh thluahmah mah tein bo na pe thluahmah. Meithal cun kha pu tli dih lawng te pawl kha bo na khenh thluahmah reng na khenh thluahmah. Tajun lo bo bo pawl bo. Ka hei chim duh amah ka thangchiatnak ka si lo. Ka chim duh Bawipa tu a bochan hna si law an a bochannak khan buainak um lo tein kar hlang kho dingmi kan si. Ral an tuk zongah ral an tei la. Cucaah cun ka chim duhmi cu tuzaan ah ka chim cia bang khan ka biaṭhing kir ṭhan ka duhmi cu kan Khrihfabu lawng si lo vawleicung Laimi phung Khrihfabu Khrihfa ka si ai timi paoh nih kan i cawn dingmi le kan philh lo dingmi ka tlangtar bantukin Pathian lung lawmhtertu maw kan si maw Pathian ngaihchiattertu dah kan si. Solomon siangpahrang cu a halmi ruangah Pathian a lung ai lawm. E zeilo am tar lo chikkhat tete van khan ka duhmi cu kum hnih Pathian nih ka thlacamnak tu he thla hnih thla a si. Thla hnih thla a kum hnihnak Pathian nih ka thlacamnak a ka lehmi pakhat te hika a rami vialte online ah kan zohmi vialte nan sinah tete khan ka duhmi pakhat um. Pathian nih hi minung a umi hna khi timhmi pakhat nei piak lo minung khi a au hrimhrim hna lo. Cucu a kau ti a tongmi a theimi nih cun nan a fiang hrimhrim la ti ka zumh. Mah belte nai ah online a lar ngaimi cu Pathian nih a kau ah Pathian aw ka theih ah biathli ka theih a dohtu pa pastor kha atu ka chim hi kha khatmi si. Mah fimnak lawng ai rimmi, mah thiamnak lawng ai rimmi, nu le pa nih phaisa liam chom le zuknawh chom cafir chom a awngmi pastor zong an tampi. Kha bantuk minung pawl zong khan rak um. Thlarau nih a tongh lomi minung ti ko sih. Ka hei chim duhmi cu si ti cun a phung si. Pastor mi ṭha lakah mi ṭhalo zong a pemhmi lakah pemh lomi zong um phung. Cu bantuk ṭhiamṭhiam kanmah zong ciocio mi sawsawh ciocio zong Pathian nih biathli ruahmi zong kan um la, ruah lomi zong kan um la, theihtermi theihter lomi kan um la, auhmi kan um la, auh lomi kan um la. E tete khan pakhat te ka van duhmi cu si ti cun ka hawipa hawi pahnih ka nei te hi usilaw pakhat pa cu zuat a phaknak kum nga atu kum ruknak si cang. Ka ringkat ngah bal lo. Dizu ai zong ai mi lo, thong zong a tla bal lo. Zu zong a ding lo. Sada a hmawm. Asinain a lungthin a mak khawh ni a mak khawh ni hi khuaruahhar si. Kei hi lebang cu kan vu a deng mang lamang. Ka phun a thempan hin thei ko la he min chim ahcun mu. Ka hei chim cu amah kong ka chim amah zong ai lawm tete ka khan te la ka timi si cang. I cutluk cun a sual pastor te hi ṭhatnak a hmu kho bak lo. Pastor te ṭhatnak a hmu kho lo mi bia hi tik man ah yes a pe kho lo no lo te pek khi ka sam ko la ti zong a no te ram kan vai zong ani cu zei thil hmanh a ṭha le a hrawm kho lo mi pakhat chim a ṭha le a hrawm kho lo amah lunglawng pi na cun zei bia hmanh khi amen a pe kho lo i Pathian dawtnak ka van theih a hram thok kan van van kir ka duhmi cu Pathian dawtnak ka theihnak zu ka ding zu ka ding i wine ngenpi hleili man ka un ko ti pipi khi pahnih kai cawk la nupi le zong hi ka tale Satan rian ṭuannak Satan rak hman han um ti cu kan nu nih zu na ribu liang na chuak hoi la lung hnih in cawk a ka ti e sini sisak nei cu ka ti le lung hnih bak ai cawk le kai chia le sada sada ka hmawm ri hoi cu sada kha kan nu nih a cawk cawk lawng te phaisa na heu tuk hai na heu tuk ti soi le a zuar bang a ka zuar a zuar lo hoi cang a piat kho ding kan si ti lo innchungkhur khar ah hin kan nupi le maw kan fale zong maw Satan hi ai phuang Cucun kan si kan innchungkhar ah zan khat cu zu ka ding cu ma ṭhutdan cung ka ṭhu i phone he kai dek pa ka hawipa he kan phone kan a chawn pa zu ka ding pa le Australia lei ah Reverend Min Cung Nung thawngṭha a chimmi online in an rak an rak chim cuahmah lio si. Zu ka ding zinglei pahnih si cang. Cu ahcun ka hawipa cu za cang seh a pa la pa rung ti chon cia ka huam ti lo ti la a phone a thah. Kei zong nih ka thah ve le ka phone cu ka van kau ṭhan le Facebook ka van kau ṭhan i thawngṭha online an chim lio kha ka hmuh. Cucu ka van zoh Christian worship an van dir thawngṭha van chim bak kan zuk ti le ka um ning kha kai fiang ti lo. Kai fiang ti lo le cabuai in ka ṭum i ka khup ka bil thla ka cam. Ka ṭap thluahmah. Cucun zeidah ra? Na zu thle, na zu hlawn, na pum i Khrih ka biakinn biakinn si. Na zu thle na sadah hlawn a ra. Zeidah cang ka te ka khu ka bil ka ṭap thluahmah thla ka cam ṭhan. Kai fiang kho lo ka ku in thla ka cam ṭhan. Zeitin cang te thaizing ah ka timi cu zeihmanh kha a dih cang Bawipa ka ngaithiam ka ti thla cam. Kan nu kha rian a kal zinglei pali le cheu panga rian ot mi phone ka chawnh. Na lawi in sada na zuar mi kan na hlonh dih la ka ti. A zum lo. Mi pe awk ṭha lo maw te. A hawi le kha sia herh hoi na cu. Mah van kir ka duhmi cu na chungah Pathian dawtnak thlarau a um cang ahcun a ṭhalomi thil kan hawinu na hawipa na pe duh bak la lo. Na pe duh la lo. Na chungah dawtnak taktak Jesuh Khrih thlarau taktak um ahcun thil ṭhalo ti na hngalh komi kan na hawinu na hawipa na pe la lo. A tuah zong ah na duh la na thlauh na duh la lo na thlauh la. Annih nih cu a hawile kha sia herh hna pek a duh hna. Keimah nih cun no ka ti. Hnawmpung hrimhrim an na hlonh la ka ti. Cun ka zu cu mah hlan ah ka hawipa nih a rak ka cawkpiak hoi le zikhatata ka chiah hoi. Cun ka hawipa cu zu dingmi si. Pakhat pa bak pahnih ka nei ka ti kha maw. Pakhat cu zu dingmi si ve hoi le khattalei kha man ruak an cun ani ka zu a rem tukmi si le ka pek te la ti kha van ti van riah chiah piak ding ka si ko hnga. Hlot ngaingai thlek ngai ca pam ti chiah piak ding ka si ko. Sihmanhsehlaw ka thinlung ah zeidah ra thli dih ti kha rat cang caah khan kha ka hawipa ka sernak thinlung um ti lo. Ka thlet dih. Ka thlet dih sada kha kan nu a lawi le hnawm pung a hlon. Thuk khat a hlei nga si cu mu. Thuk li thuk nga tang rih cu mu. A thlet dih a hlon dih. Ka hei chim duhmi cu takhan a hram kai thoknak ka si i thla ka cam le keimah ka si thla ka cam i rian ka ṭuan i rian ka ṭuan pa lengke nam mi khim lengke kai nam pa le YouTube hla thawngṭha bia ka ngai pa ka ngai pa mah cun mah cun bia hong ra mi cu anih khi chim law timi ra keimah lei mer seh ai mer lo ahcun a ca harnak a tlung la a fak tuk la Nupi a nei, a nupi phan kho rih lo. Zuat a kum nga um cang, citizen green card ngah rih lo. Ram kan vai ṭi, kan um kan kal ṭi ah bia a chim a holh a rel ah pastor te Pathian rian ṭuantu hna zei a rel lo ning le a lungthin a ṭhawn ning kha a ka hmuhsak. Cu bia thli ra tikah khan ka chim duh bak la ra peng ka chim duh lo. Mathai chung i atu ka relmi kha ka hei kuat ṭhek ma si tin a chim chim cu phundang ruah sual la ka ti la. Kha mak kha rak rel te hmanh tikin ka ti sawn. A rel rel lo zong ka thei lo. Ma takin ka hei um ko le zei ruang ah dah ka chimh ngam lo ti ahcun Cathiang chung zongah na hmu ko kha mak ka ah khan oi hnih tonghmi le oi khat tonghmi kha kha a rel mak ka khan nan rel la mak ka hlei nga a ngan pakul ah khan Jesuh Khrih nih khan mitcaw pa kha a voikhatnak a tongh lio ah khan khua na hmu maw tiah khan a hmuh ko nain minung khi thingkung bantukin a hmuh hna. A fiang lo. Zeidah ka chim duh? A voi hnihnak a van tongh ṭhan tikah cun minung fiang tein a hmuh khawh hna. Zeidah ka khan ka van kir duh ti ahcun kha ka theihmi kha a si tak maw zeidah si timi kha a ra ṭhan. Bawipa zeidah si? Hihi nangmah na ka fialmi a si maw? Kai chim palh sual ka mual a pho sual la maw? Ka ti i thla ka cam ṭhan. Ka hel lengmang thla ka cam lengmang. A phi ka hmu kho rih lo. Ka cam lengmang ka cam lengmang. Amah ca lawng si lo. Atu i ka chimmi kanmah zumhnak, kanmah ruahnak, kanmah fimnak lawng kan miphunpi nih a kalpi cuahmah kong zong hi chim dingmi kha biathli ra ka chim ngam lo. Hihi mitcaw pa khua a hmuh lo mawchur char i a hmuh bantuk na ka si ve sual la timi kha ka lung ah ra ka chim duh lo ka um peng voi khat cu ram ah kan kal hna lai ma cun ka nupi le zong an tial cang an thur lo ah ramtang khin an thur ka cing le an thur lo ah kan kal pa ka hawi pa cu ra hoi le Cu ahcun zei bia ah dah bia lam chuak ah pastor te pawl kha a van soisel ṭhan hna. Pastor te pawl kha van soisel ṭhan hna i ṭhatlonak a van chim ṭhan. Hello. Mah tikah khan ka thok kai sum kho ti lo. Ka lungthin vuk a van ra ṭhan i ka dua ka ti. Mah kan chandam nu zong na theih la. Kan chim cang atu cu nangmah le keimah cu hawikom kan si i atu i pakhat ka lung a ummi cu ka chim ngam lo zeicahtiah ka chim la lo. Pathian sin ah ka hal lio si ka chim rih la lo. Le atu cu a va tlin pek tlin lo pek ah kai sum kho ve ti lo le kan chimh la. Kan chimh ning in na tuah lo cun harnak na ton la ka ti. I pum tuak zuat a phaknak voi hnih mai pum voi thum da kunga chung amu. Amah nih ṭha te chim i cutiang cun biakinn a phan lo. Cu pin hlei hlei lo ah khan Pathian bia a chim tu a inn i pastor te a va leng hna kha sikvuak ding te an bia rak doh hna. Cutluk cun a ralchanhmi si. A van chim tik ka dua Pathian lei nai pek lo ahcun na caah harnak tlung la. Cun in fak tuk na ton la. Cun Pathian lei i pe law na nupi zong hi a rauh hlan ah phan la. Cun green card zong in na hmuh bak la ka ti. A thaw rihmi cu a ka ring ka tiang khan a umnak hna dong a pu hna cu a hong an van ka kuat cang ko la. Khi an ka hlonh piak le si ko la ti hna ti. Ka dua cun sila lo e ka ti. Ka hei chim duhmi cu minung kan lungthin a ṭhat lo ning mu. Satan ai phuan cang ahcun Satan nih rian a ṭuan cang ahcun kan bia kha ṭihnung tuk. Mah ahcun ka chimh kai sum ti lo le ka ramvaih ke pa pakhat ka chimh le a holh lo. Ka chimhmi bia kha a lung a rak caam tuk. Rianṭuan a lawi le sada a zei senmi kha ka chuah ti. Amah nih a ka chimh ning a mu. Ka chuah le sada ka hmong ha maw ka ti le na chimmi kha ka lung ah hong um hong chuak ti. Hong chuak le van ṭha nu timi ka pek ti. Mi ka pek ti. Ah ka ti. Sumo ka ti. Sitak. Ka hei chim a um um le atu tiang sada a hmawm lo. Mah khan hong um ṭhan le tuak lo. Kum hnih ka tling thla hnihnak kum hnih le thla hnihnak atu zarkhat ni zan ma si ti ni amah nih timi cu kum thar khawh cun biakinn ka penh cang ko la ti. Penh hman na penh ahcun atu ka van rel mi khan Bawipa duhnak amah Pathian duhnak na tuah bak na duhnak a tlinter bak la ka ti. Pum hman ka ti. Kum thar khawh bak an ai pum ai pum na atu thla hnihnak zahan zar ah a ka ring ka tla. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zahan zar a ka ring ka tla. Ramvai ka hong tlung e ma ka puna thempa ding ai ti. Ramvai ka hong ka hong tlung e inn hman ka phan lo inn hman inn chung man ka thiri ka thleng lo ahcun phone a van ka call. Zei hme ka ti le zo hi ti le tia bawm bak an van sen le kat hi tia bak hi tia ti bawm bak an van sen. A thu san ning. Ka ring kat hi tia ti khi o hi tia bawm bak an van sen. Zo hi ka ka ring kat hi ti ko. Si ko lo maw ka ti. Direct bak an si ko lo maw ka ti. Amah bak nih maka ka zumh ve ka ruah ve ti. Ka hei chim duhmi cu zei dah si ti cun zei ruang tla hi kong ka chim ti ahcun nai ah a lar tukmi Facebook chungah pastor pakhat nih Pathian biathli Pathian aw ka theih a timi pawl kha doctor sin si lo pastor te thla vai camter hna ti. Amah kha camter hau. Zumtu a si tak maw ti lo timi kha camter hau. Cucu Pathian hmai in nan sinah ka chim ngammi si. Kan tonmi si ruang au ti u law ka au ngam i nan hal khawh. A simi si ruangah. Cun pakhat zu dingmi hi ka doh hna lo. Keimah doh hau lo. Nan nih zeitin nan ruah cio. Cu ka hawipa pakhat cu keimah bantuk a ding vemi si. Zeitin dan te kan pupa nih phung an tluk ah uico uico fir cu dawi lo in zaam ti si mu. Zu ka van ding ti lo thla ka cam. Cu ka ding lo hei tuak la a har ning hi atu ah hin. Namma ka van siter cio lo zu ding lo bak van um u law. Nam hmai ka zu he theu he ana thut non ana din pi hna solo ana thut no hna solo sada he zu he kuak he zeitin khin thla nan minung sinak nan tuar kho la ma? Tuak hmanh u. Atu hin thla cam zungzal mi ka chim duhmi cu Thailand pakhat bantukin kan duhmi hna cu thla nan cam zungzal a hmaan. Mi pakhat nih na hawikom nih maw na hawinu nih maw thil ṭhalo na hmaika tuah cu amah si na ṭhutpi huam hnga maw? Kan nu nih hong hlah zu zong van luhpi hlah te. Kan pa hi zu ding ṭhing si le a lung ah ai thleng ṭhan la ding ṭhan sui la hon hong hlah zu zong ding hlah te. Keimah nih ka ti thlo hlah. Amah le Pathian an ceih te ko la ka ti. Keimah he zeihmanh kan pet ti lo. Kan hawikomhnak lawng a si atu cu din le einak ṭhat lonak kan ṭhen cang. Thlo duh hlah amah nih theih te ko la ka ti. Ka ro a ro hlan ah ka bia a dongh hla a dongh hlan ah amah lila kha zu ai phiat. Amah lila kha din lo um. Zeidah ka chim duh? Ka tuahsernak ka tuahsernak a hmuh i Pathian sin thla ka cammi kha Pathian nih ka hawikom cungah khan rian a ṭuan. Amah lila cu nihin ni tiang a zu ding ti lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in thla ka cam tikah ka inn chungah Satan tukforhnak, hnahnawh buaibainak, a thur a hnawmi, a ṭhalomi vialte Jesuh na min in kan khampiak. Nan cam cio ko la. Nan hal cio la cucu ka hal. Minung pa zeizat an family hna man ra le an thu ka inn chung ummi cu ding lawng ti si. Amak tuk. Pakhat an nupi le tiang ding cu amak ning hi. Ka holh bak lo. A rit cu kan theih ko zongah a vapa hna ding lo cu an nu hna ding cu. Cawk man. Cu tluk cun do ko Satan nih ka inn chungah tukforh a van thlah ko cu hneksaknak zong si ko a van ra. Asinain kha ka tei khawh na ka ṭhe hna lo cu mah hna kha ṭha tein ka welcome hna. Ka ṭhawl hna lo. Ṭha tein ka welcome hna. An ding an ei. Ka hmaika roinak cabuai cung te hna zu hna hrai na bung ding cu mu. Zan chiar kha thlacam hna usih. Zan thlacamnak kan nei. Tukforhnak ka tei piak ko. Hi Satan rianṭuannak hi ka tei piak ko. Cu lawng lawng cu ka hal. Ka, ka bia van kir no lo. Ui fir cu dawi lo in zam ka ti ka. Cu hna vialte cu nihin an um ti lo. Amah tein chuak dih. Keimah zong nin ka ṭhawl hna lo. An thil hna tu sut khit an chiah tak ko cu. Mah hna dawng cu ka dot thlate atu an pa hna cu piangthar tim sila atu kha an nu nih a chawnh le an nupa tu an ri cang an ding cang. Zeidah ka chim duh? Kanmah nih khan tampi kan fimthiamnak kha hel a hau lo e, hman a hau lo e. Kanmah nih khan kan sianginn kainak kan cathiamnak kha hman a hau lo. Kan hal dingmi pakhat cu Bawipa mi cu ka tuahpiak. Kan ti amah nih zeizong vialte kha a tuah khawh ko. Ka tonmi si. Cucaah ka hei chim duhmi tete ka khanmi keimah nih ka nun nih a tuarmi ka tonmi ka mit nih a hmuhmi a si caah tuzan ah a rami vialte nan sinah van a sir cio kan duhmi hna si. Pathian nih tuah khawh lomi nei lo. Bible ca ka van rel ṭhan ta la. Mathai 7:13. Mathai 7:13 a tlangtar khan kutkabi Kutkabi chungah cun lut tuah u, zeicahtiah hell ah a kalmi lam cu a kau i a fawi i mi tampi nih an zulh. Nunnak a phanmi lam cu a har i a kutka cu a bi i a hmumi cu tlawmte lawnglawng an si. Kutkabi hika zawn ah tu lio ah kan chim lengmang mi Jesuh nih hika zawn kutkabi chung a lut atu lio ah kan chim lengmang mi atu lio ah a harmi zeitluk hmanh in kan doh khawh lomi kan khenkham khawh lomi cu hika zawn ah zeiruang hi ka van thim ti ahcun kan fale siseh nu le pa siseh kan a herh bikmi kutkabi timi hi zeidah a sawh bikmi si a sawh hnawh bikmi Mi tampi cu atu lio ah hin keimah keimah in keimah thok in Khrihfabu ah atu ah khan Sama Lydia le thawngthanhtu nan van thanh kha kutkabi timi a sullam hi keimah nih ka fian tawk le ka hmuh tawk van kal ka duhmi cu kan a herh bikmi cu thil ṭha tuah Pathian ram kauhtertu Pathian ram ca Pathian ca i pekchanh hihi kan a herh bikmi minung nih Fawinak in kan van fian ahcun biakinn kal te ko si te. Biakinn pumhkhawm, thlacam, Bible rel, hi kutkabi a timi hi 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 a van tlaih chim a van huapmi. Zei ruang ah dah kutkabi hi a kan tahchunh? Zei ruang ah dah kut ka kau ah kan tahchunh? Nenak kan mino pawl ti usih kan fale amah lawng si lo nu le pa lila zong kan si. Kem kan hmat, thil suk pa in kem kan hmat. Nizarh ni ah kan a caan le Kan motor kan mong le kan thil tawng kan put le nu he pa he kem hmai ka thil suknak ah kan um. Pathian dawtnak thei lo in biakinn kan penh ti lo. Cun kan fale zeidah an tuah? Ah, kem an dek le tikin khi. An mit zong rawk viar in zeidah ka zong ka van lak duh kut ka bui timi zawn ah hin ka van cher duhmi cu Pathian ram konak ding caah hin kanmah le kan ti khawh tawk te rian tampi a um. A fimmi nih ca a thiammi nih amah le an ti khawh tawk an he an ṭuan la kanmah bantuk cathiam lo Mihrut manga zong nih kan thazaang in maw, kan chawva in maw, a phunphun in building caah siseh, mission caah siseh, peng le tlang Khrihfabu caah tuah ding tampi kan nei. Cucu ni ni ah kan tuah duh lo. Tuak hi tluk in kan ram bawi an nunnak an liam cuahmah lio ah, an thisen a luan cuahmah lio ah fangkhat hmanh phaisa kan pe duh lo. Mi cheukhat cu. Khakha zeidah kut ka bui timi he ai pehtlaimi ka van lak duhmi cu. Thlarau lei ah van van lak usih. Nu le pa nih a tampi nih biakinn kan penh ti lo. Cu ahcun kan fale biakinn ah panh lo van ti ding ahcun a har tuk. Cang ai cu a pi sir a fale zong a sir an kal dih ve cu. Nu le pa nih kan kalpi ti hna lo. Keimah ta chun keimah lila zong nihin ni ah nihin thawk in keimah zong kai ta chun keimah thawk in ka ti kha. Keimah lila ka nun ka van a check tikah cun kha vialte kha keimah zong atu ka kal cuahmah mi ka lam si. Cu bantuk chung cun zeitik hmanh ah a ṭhami lam cu kan zul kho la lo. Kut ka kaupi i ruang hlah kan ta chuah. Nihin ah cun kanmah duhnak, kanmah pumsa duhnak, mino men tuak si. Party va tuahnak, game va leknak, movie va zohnak. Kan duh a nuamhnak ahcun kan tuah dih. Game kan ti, zeizei kan ti. Biak lei tampi kan pen ti lo. Kan Khrihfa kan member zo lo, zaruk zasari level kan si cu. Ka kum nga kum chung ka zoh lengmang ai pum in ka zoh tikah hin kut ka bi chungah hin lut to kan nih cu kut ka bi lu kan duh bak lo. A kaumi lam lawng te kan thim. Thinak lam lawng te kan thim a tawifiannak in. Nunnak lam pakhat a thimmi kan um lo. Mi tlawm te lawng an si. Cucaah cun ka chim duhmi cu pekchanhnak lei ah siseh atu keimah zong ka si ko keimah thawk tikah building pek hi kai harh tuk. Building paisa ka ca bak ah zanga ban thawh ding hi kai harh taktak. Thaizing ah ka motor bill zeitik kan dawl ka bank amai na tla ti hi lungre in ka um. Zuat ram ah keimah pakhat lawng unau phanmi ka si. A turue bik mi sale na a turue bak mi kan si. A harsa bik atu tiang keimah zohkhenhnak lawng te a nung mi si. Pathian nih a ka dawt ngandamnak a ka pek la. Mah cucu a si cu chungah cun ka chim duhmi cu a zei bantuk pehtlaihnak ah maw zei bantuk ca caah maw kanmah le kan si khawh tawk pekchanhnak ah khan zeitik hmanh ah chambau in Pathian a ka chia lo. Zei ruangah Pathian cu a um lomi zong umtertu tumcawp Pathian a sinak kha ai phuang. Zeidah ka van langhter duh ti ahcun mi tampi cu kha vialte chung kan ah thaizing ah nai ah kan nu ka timi cu van kir ṭhan ka duhmi cu kan cheuhra cheukhat zong kha ka zoh le kei cu kan nu ka ti colh. Nangmah na si. Kum khat chung na income na hmuhmi na pekmi ka zoh le a hmaan lo ka ti. Na cheuhra cheukhat zong a hmaan ning tein pe. Nu te dong cu inn chung khurkhar khuasak tuntuknak a tlaimi nan si tikah bank van zoh chom, bill van zoh chom in rian nan ṭuan. Vawlei lei hoi van zoh cu a hmaan ngai. Asinain Pathian le mizo cun atu ka chimmi kanmah fimnak kanmah thil ti khawhnak lawng kan van rinh tikah cun zeidah phichuak sungzatlaknak a chuak tawn. Cheuhra cheukhat kan pek lo thawng khan tuzan i ka pek dingmi thaizing ka pek lo thawng khan kan phaisa a karh hlei lo. Kan rum hlei lo cheuhra cheukhat ka sawhnak thawng khan. Kan nu nih bil a zo nain tutan ah ka chim kan nu ka thangchia si lo. Thlarau ah i biatak a herhnak, innchung khar ṭhanchonak ding caah, peng le tlang ṭhanchonak ding caah, Khrihfabu a ṭhanchonak ding caah cun kutka a bimi kha kan i thim hau. A kaumi khan kan kir a hau. Zeizong vialte kan pekchanhnak thawhbur a tam tuk ti lo ding. Ah, zong zong building cu Sunday zong zong Sunday school thawhbur cu zong zong building department thawhbur cu a zong zong mission pekchanh cu Thawhbur a tampi a hmaan asinain vuivai hlah usih. Pathian nih damnak a kan pek. Pathian nih ṭhawnnak a kan pek. Nihin ni ah kan u kan nau hna cu kan u vawlei ah kawzaw phah awk hmanh an nei lo. Plastic phah awk hmanh an nei lo. Hnahchawl ro tang ah vawlei ah an ṭhu i ei awk hmanh an nei rih lo. Cu lakah nihin ni nang le kei cu Pathian ah damnak aan pek le ṭhutden cungah kan ṭhu kho i motor ṭha tak kan mawngh kho. Cucu kut ka bi a tahchunhnak cu mah cu si. Pekchanhnak ah thazaang der lo tein thazaang ṭhawng u si. Biakinn biakinn penh lawnglawng zong kha biakinn penh lawnglawng zong kha Pathian thangṭhat si lo. Kan umnak kan phaknak atu tuan deuh ka chim cang kan pum hi Pathian biakinn si. Kan kalnak paoh ah biakinn ah ka um timi kha philh hlah u si. Phungthluk bia kan rel zungzal mi a donghnak bik ah phungthluk bia pathum panga zeitin dah ti Bawipa kha Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law ti. Nangmah fimnak kha rin hlah. Na kalnak kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha ṭuanter la ti. Cucaah cun dawtmi u le nau hna tuzaan ah rami vialte sinah seh online in a kan zohtu vialte sinah seh kan thinlung kan thlarau kan taksa kan miphum a tlaumi kan um maw a tlaumi kan um ahcun pa lei ah kir hna usih. Kan Pa Pathian cu misual a ngaithiamtu hlawhhlang nu zong a sual lio an tlaih ko na buin kei zong nih na sual kan hmu lo a titu Bawipa si. Amah lei ah khan kir hna usih. Kanmah fimthiamnak a rin hlah usih. Ka cathiang nih kan rel bantukin zei thil kan tuahnak kan Khrihfabu seh kan peng kan tlang kan hruainak ah siseh kan khua kan ram kan hruainak siseh kanmah fimthiamnak kan hruai hna hlah usih. Bawipa bochan hna usih law Bawipa sinah fimnak hal ko hna usih timi kha kan donghnak bik ah van chim ka duh. Kan chimmi nikhat a ṭhami um si cun kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.